BJP atum mate akihai sar forensing be non kedoboma MP lo alangli tum meeting cheng lo polotang te APHLC fan sorsa long le ta meeting na cheng the lapen APHLC fan sorsa long le ta meeting de pije dekhe alangli lason hello kidamta meeting hot akihai sar jaiga thar fan karbo kalason hello alangli ke hamphang fan ke tha abang jaga thar ke inut alangli ke hamphang atuma fan mislead usipulo bidikan limpen ke japon tababang pupu asona karbok dosa lasi alangli nang jongsi alangli nangli phanang puateng pulo tang de nang di jongsi hamphang pan ke thakabang pulo tang de ilitum kopulo pui ho $6 aron lam ke than thilu bonang dita lasi laso kotha horan sing be MP phanang li reply pi kha ilitum ke che than ling seta 6 schedule area arlo tribal area pulo lapen 6 schedule pulo te inglong arat atum aphat pulo te inglong arat atum aphan ke that uke ilitum claim ilitum ke inglong arat tum phan an pangrum pet po bang si tu ke claim lock no lapen inglong arat atum phan si nominated MAC ta pichot nahi pulo karbi tu phan ke pinang le lo tu nge elected ta do lo pot po bang lo itum bang ke hamphang sor phan ke thak po bang ke la inglong arat atum phan pangrum pet ang bong inglong arat kalidet tum phan nang piludun chok la helo ke thak bang lo binong ke dang ke $60 lo ke kalima la di la ke asam ba ha plain district la leson ka pre seta dak bang ke inglong arat antum pangrum pet amat latum bhan hello pangrum nahi ta latum bhan hello ke claim nahi ta amat inglong arat ka dia tum bhan nang piludun chok non ilitum ka piludun ke bongo sena tum bhan ojit de ta ilitum le piludun kali forensing be tum se piludun APHLC tum toy dun de itum APHLC tum ke kroy grelo la ke toy dun de bang apialam lo kroy grelo la bang itum bang Pawan Kumara ya phan piludun itum ali forensing be tum ka piludun anul ka pre tum bhan hala tribal ka leader tum hanan ka piludun da alang litum ante ilitum tribal area angbong hala tum na piludun chok la hello ke hamphang ke thak tum binong tum bang aron ating 6 schedule ating ante muthe ilitum forensing bia ke hai ke 6 schedule thek the der pharmacy chini ne der pharmacy ko pu hamphang bang lo Gari inglong arat hamphang pada chini chu the der lo inglong arat hamphang si dak kapang room nangji pa lambang ala chini ne der mat bang nang piludun put amat karbi la pen inglong arat tong bong pa pe thak pun ala bang alang litum ge ka pe thak puta chini chu the der lo ne tum bang la son bang ali inglong arat tong bang en ditung thak thele la inglong arat ke thak pulote la ke han mo pen ta putang lo ka inglong arat ka lidet to bang ka piludun hen lo ke thak lo la son nge ni tu nge kroi kri la tu ke la pe non kiro pilosan ni non bikoman silong nam tu fit pola si bikoman se fan karju kan tung ke la lo non ilitum la non na de ilitum ruling komala tum si kachari boma hala tum si ke claim na ya sona na claim na po kalang setame non la tha Horensing be ponon tuliram rohang ponon bidasing leng ponon rupsing keron ponon da kait tala itum opposition fancy nang ton carry nang sorsa kopia posi nang ton ker lage tamne alang tum ka chepere no ma mate APHLC fan ka pere lo la sopoda nang li punta amut pi alam agala heno alang litung non apor bangke chini lo je mulu katum inglong asotum ka chingrom ang thek bangke thek long halo ke damtang ilitum la assembly election pen ha ke cheng MP hut pen assembly hut la pen non herjong MEC election hut la so hut amuluk ke bat ang thek bangke alang thek long halo ala la so pen bangke chini lor lo je APHLC atum si council ke kangi bangke apor pom hek kan si kangi bola tum la so bang chini lor si alang litum bangke non ke APHLC fancy question bangke nang raise wrong la sili tuma sar jaga thar sar fanse kai ke da question bangke ha tung nang arjurong MP ko nama protocol chetine lo CM ko dak sing ni bomalang li chetine la non bangke
Ili tum APSLC tum long si ajak alam ta kacari ronda tum dak sinang karjulo lapen kaprek ajak kong anda la dak si ajak kong muluk ajak kong make dak si ke bang lo si alang itu mange cici macini ro lasi ni tum ning thelo non ke bang je por hutame rada tum anso se muluk ili tum long wang pen lan se tum man jak kong nang pipo lapen ni tum APSLC tum yong si council long kacari long lo tangte aron kan tim bangke ili tum pacok limpo lapen pinian ili tum langka me border issue di ili tum kaita election hurlo bulo tangte Nagaland kita ya border issue bang po lapen lapu ili tum inglong sopen che hoilo a border tak thaklo interstate Meghalaya pen border hala pen tame issue an po APSLC yong si nili tum council kachari long lo bulo tangte totally border isolation makanya itu belong si one. Lapen itu lagi pacun lagi. Lapen non kita tangan ke Kongres atum punoi, ASDC atum punoi, non BJP atum punoi, latum ke lake ISU one po hadar masih lagi pacing tangkang pacing tang. Lasi APSLC panjang si power bang lo tante itu border mangke kati ang amisi itu patur dang. Akhirnya bilo kihai hanse saho non dam thupit po timung sang holong rajen timung lasi jaseme non long katharle itum eviction pulo english man ke katharle asai bang mon claim bom lo BJP tum lasi son ben lang nang ron ben kuma phansi ke tharle nei adi ma bang ke tharle dam de hala ke tharle nang ni ji adim lo mak se tharle ro siksidul long pulo itum inglong khe ana bang ke na hok le dosida siksidul territory ar lo ke lake tum ke dolong lo ni non for example kedam da rong pang therong da eviction lo non manja long ta ka eviction bhai chingkrak dak lo lape non lapu ni university na da ka tharle phansi claim rok rak lo people lo BJP tum ame ka vedat mal ho non doboma CM lape MP tum ame ka vedat mal ho karbi tum ku pe pose karbi atum konan na ke do da khali dam rong tilo la so bu thang nangli ra pan thani ka Corolo la do we la so alam de kajopo la hello la silanon la Karbiang long autonomous council kachari pon jitni ki lanon tuliram rong hanatum iye manda chebak belang di si la tum ke development ke cheng silo Karbiang election katharle ahem marit kaduk kawe ache kang hin kaduk we koe kaduk we tame hala nupi la hala hello number 1 a development ke claim no Karbiang lo autonomous council lo masi long le ko mara phasi pek nang ne opisi claim nang ne ala tum lo se jakong do kalima kopia pot ente alang itu rong pangthira long tame alang tum judicial court tum ke bala solong ni nang vegi pe ni lapen halada rong pangthira tum mang tala lo pintuk pen me ama la tingban pli la kasinang pipo po ama hedi ho ini tu orang sosarong lo ke kerap tu tum hansi kalima lapen non Karbiang lo si eviction ji alis dola ni tu kecini tu na tenge ini ngela so tok so pen kipukang tu ngela halo apransi Karbiang eviction se apran high court pe na order ta do sarthe pancholong le kalima di bisa rara bola normal harwe dia lo harwe dia keronia do no number halada high court upon la answer kadu me aman di piare pulote dak apan ni aman di pitheka son harata aman pithek nang bu non ningkan ke bandam elu kopi pon ada klem pipere halabang hello non jong si halada sarthe pancholong le pithek thek pulote along ka prekta eviction nong le kalima di la hello ate eviction di puta pacheu mani hala hada ke sarthe pangcho pan sarthe pangcho along le jiring koi rahini dokai along le si bihari etum cerai thip la salam ke ningio lo non ka eviction ne high court ke toy eviction nei bala bihari tum pan eviction nei pu pa along le ke
Sarte Pangcho Pan P2 Voy Nanji. Ituai nangi. Ha 2012 aningkan se ordar ke pepas. Surihini Rakrihini aningkan se ordar ke pepas. Ke pepas. Ningkan kep aprang le. Ah. Non anta la council tumhan si ke toy. Ah. La Bihari tumhan eviction nahi pu. Non council tum eviction hai de. Opia polo lah. Oi. Lasso nito parang tak naik lasso lama ni. Ako la parta la Kheroni ke do anamata PGR VGR long le kaise la Bihari itu aja right pan la Bihari itu umpan pe pot eviction se Eviction ai de. Karbi itu umpan se ason de eviction ji la Eviction ji. No da ali sa long an ke sob karbi rong sai di. kala Non ko nama karbi tu rong cuki. Hala so di belong se non ka effective. ala loring kepita la da PGR VGR long le kaise la hala dak yong si la bongali itu umpan eviction ason te hal tum encroacher sai selo hala tum bhan eviction son de nan Ajit Kumar de ta election da thurlong le dia pot Thurlong le lagi ke hai ye ka phialam lo thek the de dia pot Thurlong le de ji no na ban ke ili ake mi ke klem na phasi naga sorsar je ka thar par ka sorsar ami tinong tame kaida pitu thek thela BJP tu lasi la Horen Singh be MP ke lake alangli inut MP lo pusata mi hedi nini kachini atenge council pen MLA inut kaita kasorsar inut itun thegam lo la Rup Singh Teron la pen Horen Singh be MP atum ke la ke council में atika pidet mapu ela kopone APSLC to ma sorsar noi pe oi kasor saya atika pide oi atika se pitu det mapu to en to that la kontrak la amiti tiro lo mana sorsar noi ko pe atika se to en to mapu la tu आधे पितु देखे गेला तू काय बता मीटिंग लोग है si nang lihin pen kopi lo sarke pui la nang meeting cheng lo pon te kai ta jai ka thar amen en pon pe pulo tang te a meeting si cheng thek the la pen nang li men en e pulo tang te a meeting de pi thek the la si la so teng pulo te nang li ja kong thiu nang na lo he la pu sita itum bangen chening ye tu ja plot la hai BJP meeting along ta APSLC alam si je than chot lo gan la ke BJP alam mi je than athai ave de lo la tu wa de BJP alam hata ke than tu Varet aparte alang litum APSLC long nang dun tu ruk si ke mi tu lo da ke je than tu yok lan ni tum than pon par ke APSLC alam ko ala pudun APSLC son nangit dun kang tung lo ne ko son lo ne nanang dun ji pute welcome Horen Singh be panta la tu chui noi non dam thopil nang jasimet non ki phang o apolo posi litum o ke pran tame kachelana kenang sot itum ke do ke dam punon ha punon dame di lasi itum kiduk dirara tum ka ke ilitum lang pen chenglo lang ki jun pen chenglo la sonsi mane itum o ke pran kachelana phanda itum kenang sot posi non west karbiang long pen jasimet bikromanse pen ajupon nang halada non difuda dak itu medical college dolo lason dak taksi bukajan dak dolo halada civil hospital dolo lason si anane ke dispensary lason dolo he tasi west kar biang long na lapuson se kilang na thuna kwancing tholo la pen kupipi akenang sot nang lang halada nang dika chinya teng bolo dak medical na dana West Karbiang Long constituency sirkep angkang pi long pendame kisu kacelang thai bangke hadake avedet pule udacho athe non head jong ili tum long ladak lang ke thi bang lo flood dolo la bithung a constituency amatame 70% of the area lake lang inglum chok lang inglum det aphi bangke ladak ahok lo kisu bangke nang bat lo sita la lang na inglum le ko benda kisu ka chelang ji thai dak abi bisar la itu lang dam lo na khirunia lo mate phelang pia lo dak ali tum isi model hospital do lo model hospital lo ateng blodang tel dak doctors tum donang po la pen specialized a department a doctor tum dak donang po
aron ateng penke basic ke donang po ang tonle duwe data high gopine heart department of data high kapre ka blood tong hematology tong kapre ka data high sita kinang shot ke donang ji lason dak thak se hamre long ta civil hospital long do hala dak tame basic ke donang po basic lotang te ko pulo kisu kelangi ajaton ange dunai madya di doktor sta ajaton ave de goson lo kelang pokai di kupine cinglok pet pusita la x-ray machine gadak dowek nangi di kupine non arluso tu soarlo kesu pregnancy utame kuso por hutong ne exact date lo lapen kuson tong ne apo arlo usu status lahai bang doktor tu ngadak silangji sita me lahai ke langji pananta ini tum facilities ave bunti kacilang thai delo health sector ke laga itum zero pun lo laga kalima kalan la son thak thak sin ini tum minaan rong long pen kisu tum phani tum thek dun long lo la pen la son thak thak si la kheruni model hospital lo halapu amrenga sor la pen lapu hamren constituency ha inglong ar lok de tawar kawe adu kawe lapen lada kuplia constituency mata inglongar lokdo la hai atuma patient bangke lada ham model hospital khiruni long sidampo lapen ke sochelang naim phan body diklo sita da kamang humi me bange kupilo ma halada asapu ipine epok so it la epok pipo si so it ma la ultrasound ke claim je phan isi radiology department ada department do ge do lo sita halada doctors bang awe mata tha Amisin dulu tame doktor kilanji bang ada doktor sabi kasolai bang tang dia langsung misin gitu pat work jolo kalang le nili lagi practical sih yang tanda ko nili rong pen umuata arong karbi rong supilo ladak pen inut asar pimar usu cepat hebo mahutsi alang litum kawede datum jo tibok head government se celang hem si dampo pusi nang arju sinili suggest lo je model hospital lo ke dowek ji hada ultrasound kadu gobe sonography lahai claim meji busi niltum refer donno lapen alang litum tempo curi japon si hapu ke ambulance dawe mati ambulance dawe thang dawe amasi tempo ben si pon delivery a patient pha asar pimar phan pon si ada chorji damlo hada ke bangke doktor awi ke langya doktor awi a department ke do ada department ke bilo radiology dulu kita radiologist bang ada awi amasi patient phan bang aku at times yang pidun sudah after 1 week le bang mata thana risk lo laga oso cepat hebok 1 week time alang le phana ko tinggi sian ta laga engkang oni mati job dak nili isi kachini kang tung mate rara tom phan isi upasan lo ke pachini kang tung bang kana hello radiologist la puson a course ke endum ave makar dia son da doktor tum ki unta tu radiologist dog ilu to karbiang bong gadu la pen ada department da dolo porsi a doctor ada appointment da pipo ni tu check dam de lo ile ada kumane aha veteran dong kumane ne amen long damile sita la alang literon sangko tum ada ave kupia porlo komar lo la panam ja komat si pape dolong le dia komat si ada papa dolong le dia bihari tum da pape dolong le dia ma bongo suna tum tong la kitoi ma bongo suna tum dong hadapan plung jui ma la bangke lalu ili tu kisung me komar lo kisung ke komane bihari tum kisung se kisu ke celang long leke karbiak hai tu garu tu ade masa tu akasi tu hai tum sikipu nasi lada mangi prabjin pen ave pulutang te la ke authority tum si la pinenang ko hedi posting serak matik lo la pen ave pulutang te la ra tum si tame isi hai ra tum da thur pak pen nangji po bang puna go ko atema kumalo hoda ki dam ber po di hadat permanent si jong si course kita tang tum du pilo pulutang te di non hejong nang di information ai piateng la pen ili tum information hadat public atu hadat locality tum kachinya tengke kumane teron sango pada appointment pilo ulo tangte alang nike government employee lo lapen alang li salary drop bom lo salary drop bom pilo lo what you need to do is
alang service pinang po public Alang health. hara ke? Patient itu mah Alang. service alang li pinang po laso service bang alang lihat pipe ama alang li nani si claim rom onde lake Lagi cok sih dia po. justice lo lake aron pen kadilo kadilo council la tum chelang nahi la bangke nasi tuliram rong hang kai fansi jong nang kok po alang li sino make CM along si bom lang mati alang li fansi jong nang kok po athema alang li kelang lunde por si lahai ke dak ceplang lo lapen wesker biang long ke bitung constituency kung lo kadak lo ke kupli long ke lasi alang li tumhan government employee si pulo alang li tum service ada pinang po lapen public tum ta service long dunang kalang lo la si mathada me me ye tuliram rong hang aning ke hang ban no ke claim ma kali te bongo sana tum bihari tum tong non ke alang li tum ing tang nak no po jo tuliram rong hang ke hai pan toy banet ma la pu anat la to da ke pedunang ni da ke doktor binang ni radiologist a doktor binang ni potong udun baret ma utama thadun me me la jang ke Apa non bang ke itu kai kimilo pot itu health na bang ke lagi fundamental rights se along se bikok lo constitution lo ta. La si la bang ke ili tu udam lo pulo tang te non iche the bo hormulo ke di. Iche the hormulo. Munir tu minute di sivet kelet penta kilo ta the. Minute di sivet pen jong si ili tu kopini awar sai pidun hek pulo tang te doktor tum non ason lada department do reblo di mini di si berang monjong situ warsai pidun det tek pulotang te reng akla tek la somuni la puan si tum non risk lo posi lada mange kinangji asona mung bange do vegna po non son radiology pulotang te non son jo pregnancy women ben chenglok di x-ray apart kado ka vekala tum basic lampo kala mo kadi la unimportant hormu kenang so hormu jong si tum pi thek that council pen na chelang gun thek ponde CM ke manda le data sonang na lo lage atema CM pulotang te chief executive member lo Karbi Anglong atok anu kopi si kenai ma kopi si kenang ne ma alang chini rup nang bu turinam rong hangke kalima kalang di ingmek tame me son ban ke hai alang li aning gi me anthin gi me kachekrong hai kachekrong bunan kok po in the name of CM relief fund alang li tangka release titi de aja kiso ke pana ke the o kiso gali if we could provide basic health facilities in a locality haladayong si facility tum piun lotante lahai tangka kerabia kam awe rong or direct ba hospital long si dampo bisara lam model hospital lo ile tum ultrasound x-ray puno ile tum claim long lotante haro hili mate haro ke thom long si job that private hospital long si dam itum dam lotante haro krep kopen suri ke thom an dam ji lo de matha tha kiduk der tum kosong si chelang la pen alang li kiso tum han tangka rap re nahi pulam awe ke basic hadak facilities pinor kiso ka chela medicine ada ke joy pinor nil tum hai theklong le la solam la model hospital long chotma hamren hospital hamren la son holo ada ka radiology department dolo radiologist ba awe munir ba awe government posting lo doctor ada order ke do ateng ke doctor do hada ama doctor mangawe de difulom si joiroi la son la action na ko po action la ke council tum chelang nahi lage salary ke chubom lo ata amre ja ka asai cheklam clip onde lage la pe itu ma song tum sita la bangalang langdam det nahi la so bang kalang so tum talo la pen media tum ta arji det nangi media so tum nge tum ke claim uni hai itu ke claim nang ji pusi itu ke pudun chot unji hai so tum bang ke setala media tum bang tala son pu det nang ji la pen la ke claim bek nahi to ke council tum lo kalang la tum hello ke claim ni itu pudun de tik ke claim clip po bang ka chok se de ji ni tu pudun de tik setala tum claim tek nang ji la bang ke la si non pudam ve nang tuliram ro hang kaning je vera lam lo itum ke develop upedi BJP ke lage itum ke development government musalang puge so la so ting de development ko na non dipupen kilometer diani si ward number 4 long dam lo ha dak meeting ke do thain da sak sak lo thoke ward number 4 lage just non tum dam lo de medical college pen la pudam pe arvi dam lo te hedi hada pharmacy ko development berhadi
Elitum celangkrang apante batai ta pulo seta aku putu bom na lang po pete itum chini ne de ji ye plain district along an lapen Meghalaya Mizoram Nagaland Arunachal Pradesh la anta non ke rong asor la mat plaster hem ki kim kelo mat plaster pulo lage cek parpong soy po la that inghan ki vit la hello itum karbiang long 90 par pharong bong pen hum pharong bong pen hum troxir kep tu ke la inghan ki vit cek arpong la pen inghan ki vit la na la teta hala Nagaland Mizoram bethe Khasi Hills bethe hai hui ke lai hui ke avelu hada ke ita pen cement pen inchin pen lason lok la pen ting pen lason lok se dai ki kim lo da ka avelu lai ke ningkan phokep ba ka prang men si hala da ke lai hui hem bangya vedet la eta karbiang long ne litum ha rong bethe da dam ep lo som sai selang la mat plaster inghan ben ki vit ahem sai selang la pupulote development kalidet la puyo development pulote alang litum mat inghan pen ki vit ahem kalidet nang ji lage inchin pen ita pen cement pen ki kim la pen tile pen ki kim ahem sai senai la si development punji la si non la council atum development pagahang jo ke la ke kapar lin lage ke chok che lam lage a hokali development hala ke che so tu man lo hala tum se develop tu hala tum hem ke mat plaster velu hala tum ma la da ke 60 tu ria ba nang lu tu lo le ta nang lu chok lo tang kula da cherai thip la long le na cherai he keroni da lang tha hai keroni bihari tum hem ta bang dalan dai che lo le ita pen ki kim hem sai che lo le hala tu develop tu pigan lo develop tu lo bang ke to kiro pilosar la si non apor adolo po nili si question on that itu makinang sop nai nili si lam thi arjubon de po la si non lang nam nang ilitum thana ling sita ilitum aphan itum akya kalitang Samson Singh TC ilitum phan la district ke nang wan pidet lo jat punom sita me itum non anda itum chorobom lo la pen chorobom nang ji sita me alangli lapuan ke cipiduk lo alangli halabang sohut amet hang aboreng anta ciobuk lo ni school inspector sai si alang klembom oreng na tu hala amet hang update elong ri ke reng nang ji po ke mang ben si alangli ciobuk lo huwa phisita me non la echet vet along le anta ilitum karbi mate non dobom council basitum punang ko Latum non 10,000 di 434 ke di square kilometer along lianta non ki virpo pu angdeng sinang le bom lu lasi rajan timu nali pangsi first labangso answer bang ke paningje toilo non 10,434 square kilometer along lianta non ki virpo ason si dambom lo lapen lada council lo ngajak kong do andame non Kavia son si man bom lo, la pen non MSC pen cheng lo, non nominated MSC, la pen non ki hai tang atum MSC tu anta me ki chia apai tum sidang bat bom lo. La so puta tum ki khanya bidi ko pulo. La ke khang je bidi pulo te tum hot dai. Kading je ver mate itu masana than veralam lo. La 60 dul lo bang itu ci op chip the tikra tum hai khang un eluthi. Kali mari la 60 dul hello itu phana kerai nange protect ye phasila na pilumati la jongsi itu chop chip the plote la ke bangenang lut bompu wang bompu la pen ilitum hala ke cheso men in thanang ji ko hadi kipu bom ke hala heloti paragraph 2 subparagraph 7 hai high court pen order lo tang lok ke mati di high court pan no la council ke cari tum aman pik pulo mati pan ni seta itu aman pinang di high court pan ke puke karbiya hem ke tharle chot pen nei tum aman ke pichot nei ka liloti hala ke cheso tum aro nei ke katu itu tum ke aman pinang pu no ke 2000
17 menon 2018 itu lo non kuan lo ningkan kuan lupo 18 menon puan ke aman pipede lupo di Kalang. aman pipede lo lagi 2012 pernah aman pipede. non aman pipede lo lasi lahai along li pelang ke cerai komji pulote ili tumla 60 dulu bangke parti la puala lo be lagi parti lagi BJP lagi Congress lagi PSLC lagi ASDC palama be la 60 dulu bang itu otip nahi la ke cheso to mana mering thanang ji ke cheso to aphan long le potat papi long le je bidi kera 60 dulu per lo kende la hello la si non dili lagi ninje lo policy ninje po tarik rena kebar ni ajahat iem cepat po bugedi iem ke long dun dia tum toda bhet monang ni birtalo lo ajahat to ke iem long dia ni oi do buge ni pangera pi na pipene opposition le dun ko kita heno no pu banjui no ti aho lo kali mati opposition na le opposition to ko indu mo ki pura chema tharila kam claim lo pi kali masadi kam claim lo pi banjui no most welcome lo nitunge lagi aho kalam lo itum lah ya kam claim rong na banjui no ala CM kan ninge je hai ba men thanangi ke che to men thanangi pu konat se ke to ke dulo yo pu hai ni la arju dun long lo konat se ke to ke dulo yo po bang ge di la ke auto nomas ni auto pulote council atu amethang po pa karbia to amethang karbia tu pulote ba inglong arat amethang pulote council amethang lo mothela council la long ta bang ki che tum pi bui thu hup le te la ta ko amethang ka li thu de le po zeta no ma ka amethang la anda amethang atum si aron silam le tik ke hala ing thanang ji puta aron along avedet pula to ge la si non si kona si ke tok ke dulu po amethang tok te det le ko si ke do ye lama la si ke chi ni nang po aho kalam lo lagi amethang si ke tok nang po ke tok nang ni ko pi po si ke tok nang po la ta hala paragraph 20 long pulo la ke tribal area po gadi hala so alam pen si ke claim nang po la te amethang tok te de si ko na si ke tok ke dulu po la ke karju ya kam da velo le alang li no la Sri Lanka ko sona je plan de ke the po ka chu jor er pe na po sila sona je plan lo kalang mo al di sila da sona je plan de na prime minister hat Singapore ke na di lason lo non da lang nam lo pulo tang te non hola jakong itum ke andeng pihini andeng so troxia teng pen siksidul arona lo along ateng pen waterly silamut bom lo kente high court order pie lo kente order pie lo non la le claim det boson se ke che to man ke angtan men ke ba to man dai khang long po la da itum inglong a khai tum karbia tum pen kapre inglong khai tum si boreng na long po kente plan nun po kente di eme thang kwa lam ho la sa eme thang bo autonomous pe la sa alam thik a chini ne pen da na hok ipi khang yang la arni siat la rong pang ke alam da ku le thurok le la di yo da itum si ke chong thui po la hai ka chong thui ke le lo ne tum le hai det son de la tum hem ke pe prepare ji ke ne tum pota se ke pi thu ji la ke ni ke ram hok ke putang bom lo le la ke baliram terang a rom aha var ke la baliram terang bang karbia ron ateng pen patata piet lo la ram hok piet lo alang li tum pha na ye ni tunge pi pelang pu ne tunge pu pe lo lage PHLC tunge al chu pen na election le ga hai ja thasot de di to na sila tum hale ahem le pri pathar le lo la ma la le krom ka wa ga pathar le hi ha pu do mati ya ha pu bang ke che tum che rai thi phe la tum ke che tum patta le do sita lage ke chok che patta lage la tum mang ke tharli nahi ke thar tum mang ke tharli si judicial office ta hadak si ne tum ke kim gi le tum mang ke nang chi ni dun de misam si la si la data ki pudoma de di ho president la pen governor tum ju de parliament long kopi se aron ga selama haladak itum phan he akimia wedat polodang te
candidate achok puda ke pudo. The president and the governor can even direct that the parliamentary legislation shall not apply to the tribal areas or shall apply with modification. State legislation on certain subjects are not applicable unless district council direct. Kalau lagi paragraph 12 long tatok le, paragraph angding pikrini long tatok. Lagi India government le dak aron nang toy sita laso aron dak dung karbiang long arlu ke lagi en ide sita jok lagi tu ke. En sita lar tu det nangi tu ke. Ibu lar det ni modify det ni lar det ni. Lar det ni boleh te lalo ramhok nudan kok ni tu ke. Aku la 1886 aningkan Assam Land Revenue Regulation pugala ke. Itu karbi si council tum ene det lang le. En man ningje hai la tum ningje hai man ni tum ene lobu nang je biklang tha. Ene det lang le. Assam government si ka impose ke nang job bor idet kente. No wat phit tamele lang litu. Aku lai eviction kopia lo ben si ka eviction lo la nang thanun he abe det la lo. La pen itu ke contract eka teng mana chan lo ke 1872 teng men ta. Aja dum puthul he allo le vejer sita la ban ulo apartment ta dutang bom le son da si election allo ta lo 1955 ningkan si pijudet nei eta po ano ban lo sita non high court ta puthul hala gen enang ne lo akimi silam non pukok lo kente son da si itum le long le allo ta itum aprang aposi enang modify mene large jot si enang ji kente lasi si hara constitution along da ki tok do Indian constitution long di maxim hada ke pura do the thing which you cannot do indirectly cannot do directly ta nang directly pen ke claim one or mu ke indirectly pen claim one lo no son mo pen pulo 1951 rules ke obsolete lo thia lo pulo ke di ka here ne ka mo belo mati lage war khina pu mati rason si 1886 ta lata illegal long le aron ta lata war khina pu mati war phitang po lage ako war nang ni puta bangjok ta nang pudun de ji ne ke puji bang ta vele Assam government da pupi de ji le athima Assam government da na ke job dun bor ige la chelang nun he la daksi la so allo long si la daksi dolati ho ke job dun bor I ho nang litum la ing karbi ing long aratum an la lang no dax la dara lo si dolo ke job dun bor I ho la non itum patta long li pu chi hang jo ti ke long le det jilang ma karbi re chu tu karbia arugo ponga saratum lapen ke ronga saratum lapen habipin potum si aron silam tang etlo havar che pek etlo havar ke che pek hello patta gi pilo ko mati akbar ke thanji ko ansi thanna lang ma ho laso teng pute Assam government nang ka impose pori pulo tang te contract eka teng pen pute illegal lage illegal apna hadak lang tha dei aku lang tha halasu lan Parokrisit kebra pokebra ke thomaninkan ja hong po inquiry sierni de inquiry si na lepo ja hong po inquiry si arni a ronalong halada a prangpen karbiatum ke enbom a ronalam as dak pupepin hode pupepin pulote hala cancel det puta putu ni halata do bom la enmila de aku isona bane putu the pudam thulote pupepin bulote apartment aron avi puta cheplang tu det nun la puyo seda apartment aron avi puke puni ke itu mahavar ke entan bom de nang ram la ke hala ram putang bom park pe itu mare chuta do ko lo ka evidence ko lo non anta lalo lasi la bangke non ke claim ke nang solo la pe non kachinia teng bulotan te la BJP tum ke jonghele pa ha da la pon ka tum ke la pon ve dore po sa chore po corruption claim re po ningkan po leng thama ta la pon me pula tum ke he non kopilo pine ka chela doma avi ma dekhanga aku la ke lar le lo lar ji ke hala bongo se na bihari tum bhana ke me kopi ma la se lar po athima nong ye ilitum chetanda nang po itum council to ke itum karbi
Inglong arat a council ke Kalilu lagi. Kalilu lagi, so. Bogo sena pen bihari itu a council lagi. Arlo pen jahala tu ning ke hangal ning si klempo. Than tu nang ko a batai dei. Non itu Pawan Kumar Rai. Alangli hem tot lun pe amar ha hem arlo ikong pe amar le bang ha Omit Shah pen telefon pen singki det ta chok. Di. Kalang. Ili tu masih Omit Shah pen singki ji puga. Afran hala Himanto Sharma pana oklem hursi jar udam nala. Singki ta mema udam nala. Kupulo nang pon tahu unala. Di. Ba Omit Shah bang Pawan Kumar Rai kali hala komani Bihari Kambura hai di. Bihari Kambura ta bang sidha singki mele. Ojit Kumar dia bang sidha singki me. Singki dah singki bolo. Lasi son gaya pelang ijat lo kente. Itu mah EM tu dam hai ma lason singki long ma. Lason singki long le unye de ji po si itu man siksidul nang pi lo kente. Aku orang ni methana matala tiket ke pe khon kalang lam kar de bang. Methana nang ikat nang se lo ke. Kalang lo. La tu tiket ke pe ho ke alang lam arsu se pe lo buke. Kalang. Alang mata tu RSS office pen po. alang ikat nang lo ke. Pirkan lo ke matili. Kalang. Aben non mathatha non lada karbiang lo konteks dengan cinia teng pula tante itungnya pubong lo di ke biasa pan ke dake dimplong pek nang lo 6 schedule long sing pulo non ka seplang lo pilo komanya chohana pan si rong asar ke pek komanya malakar pan si rong asar ke pek lasi ni lagi pukang tu ke tim karbiang lo tum council atum da MPM 11 jenglok Bihar West Bengal nampa Sorker ke amra oh ha gangpura tu mahada nampa timung hema gangpura West Bengal no komane timung hema rong asar do mahada nampa jong si ave pulotang ten nang litum ke klema kam ta illegal lage illegal ora tu nang sai anisi aho kalam lo lage aho Lamno Islam ni lihat untung ke damtang assembly election along November aci klum along dak karbiang long pen Bihari asong tu kengsang asong tu Delhi damsi hadak home ministry pan lo pidam pen haladak la tuma demand lo je karbiang long arlo Bihari tumta long lay rights tribes tum kuan makelong la so teng long dun nangji patalong dun yan nangji lapen alang litum phan tame amithang school ben chenglok kaprek tame halhai tame set up nangi alu pidam lo laso alu pidam ateng pen Ministry of Home Affairs pen Karbiang Long Autonomous Council phan alu direction nang pilo object dun hai hela tu jong si hai lo de la piniar nili tum han reply nang bidang Council lo nang lihat lo ma. nang lihat lo lapen alu nang lihat lo council pen objection pidun hai he lapen non dispur long bangke personnel department nang ho kapre ka department han non opinion ke an lok lo latang de pilo budang te council tu nang ke warmi chi dibun hop chot Abinong e long le alam ke di. very serious Dispur long dam nang ni le. Dak si biyut kok ni le. Dak si lage chok chi pela sikidul alam nang ka chok sikidul nang apa nang ke pipuk dun lo lage kroi kri. Puji dak si biyut den ni akam. Aku la tumhan kidamji asahos katingkai ta patingkai long le det nang ile ko bu siu pe dam long lok lo da itu madim le itu mana patna long itu man papi dam long ma atau la solam ben posela tudiram ro hange direct masi dingji lo mati non tribal to phan prabjin ben me pota pipo bo hai kalima apu wesalong meeting itu dingji lo ke setame sonalam chini nahi nasi sonalam chini nahi lai chini ne de lo sonalam ka chini bangke central long tame state long tame ruling ke BJP lo mene seta BJP puhita me constitution ya kanun ne mati ladak tum people aja kong tihar jaga he ke CM matum MP atu tuliram tum di sik sidwa teng claim nahi mati latum kalima kala alangoti lai cahor mu ke bang illegal tanang hangpopo lai Bihari Bengali tumta seta dak constitution long kitok tanah ve pulotang tela tum kipidunya aja kong abe mati hala di mahaso CM ke bani je tu dah hai la bang thana ni ta chali dun tha tuliram ro hang devolol gardo salang chali dun tha bani je dah hai bang PRC na pipe no hoda BRC
lapen la chota kali lang boring awar sai kadu kavian ta nahadak advertisement lain paper longan ta bangkai ta SDS tum sai si lang dunu te cari dun tha Aku ni lipu ang dong tuliram rong hang pan chot kali. Hala BJP long a chamcha tum hedi. Akrom the durdar te ki hai. Ape reaching thang pe me ti ki hai tum hedi. Hala BJP long ki dun tu chichini nahi ne tum BJP long le dun bong lo te la ke chia tum han anning ka pe thik chu klem dun rong po pu chichini ra alang le tum dun toy de de nahi. Kama tha ke dun toy ke epok akam epok duko apo aku sede hala nang pok ke duko akam helu la itu malong liga si jor idet idet ke si jor idet la mam sok pok pen lu si apok ke jok tadu lagi ni tu man tadu hala ko pangring piap abentul ta apok du hala tu man bacteria na apok du sa virus tu man apok du dalang lo citim na dong prat lo te abijang ang apok du la kri sila so apok kai ke nang tum de leke dut ke du thek doi apok kali la la si apok du puma mimmi hinu dia ta chijor daji kone la chok se dei ke laso apok ajo ini se kai ke mata ke hinu ke klem lo pune ko pulo nang lagi pohok lo sar lage ane ma ipok ke du inde ipok do rep sai silo setame aki mi akam ke klem ke lak le ni nono ba ke la ala tu ni chela ni ipu do la ko mari ho ko bang ipu ta lo pen kam klem nang ko bang aku epok do pok ke pupe de nerita hong ni do po bang pipo ninge je de mate ठीक है वे पुलिया तो मन थुला अपने पिने लेके साम थोड़ी गयो लासो टेंग बंदे आरी दा दो हला फुटार लोक ता दो सिदा काम क्लेम इदे हला के हे नो बा हदी आके नो फान akam han claim rong lo nang leki puhola hai wise man definition hai wisdom wa definition na ting lo tum ke kalang lo pu da do po ta chi pupe pok ke do alam sini ke pok alam to pineng we apor do lo pasi pineng we talk so on 62 to the constitution of India in autonomous state pineng we indeng pharohi ga toxic kebra ner kebra na chitang do la jujia ko ni son gi pugang tum dei ki pugang tum la hello non ke Jakong pu pini ke inkoira kripo tarik ando jakong pu kripo खेती के क्लेम अपोर के की जुट पो ने हिता अर्नी सियता इलोंग अदिम नि तुम रोंग मोंगे ना थुके दामता हाई बाई बे पिन पिन ला हाई बाई के ला पावर टिलर पेन के ट्रैक्टर पेन बाई मी के मती बाई बम ता मेलो आरवे जांग जेलांग पो मा आरवे ता जांग दे जांग बम लो के बाई मी ला सी ने itu APHC pe nga chuning ri ke la kheti ke claim bang pe tang sarak nang ji claim pe nei ako APHC long ke do tum an ke kheti ke claim da therak re de nai la ben dukan ke do therak re de nai ko pe posi li pu da India debt ningkan pharok hinni kache rai debt British atum ko puson lo inna na che rai debt long lo ala tum dukan ke do pen ngan खेती के क्लेम पेन खेती के क्लेम ला टी गार्डन नंग सेलम बरे ते खेती के क्लेम पेन लॉक दुकान के दो पेन लॉक से हला तुम डेट तक छे राय ला से इली तुम दा खेती के क्लेम अबॉय पीपे ला पेन दुकान के दो अबॉय पीपे लोते इली तुम डेट छे राय उन ए akero pilo sar si la person non ahok lo katiki apor lo non ke phangok ka to besita me tum non arve apan cholang ding dira di traktor pen sta tum bai bom dang po ate bai bom lo pulatang te ke bai tang pikok lo pate marve ne jang lo pulatang te aku bai thu phe sta tum awar sai long pon po lan lo ini tum ka therak banga phi bikok nang po itu ma kam mang si tum klem pon bom nang po asi chuning rigel hello risoi jang lo banda tum kam klem sai ka tiki ajat pononda kheti dopi khayang same tum jong si edia le long ri charaji pulatang te la kam klem mate kheti klem ta ison lo bata to la si peneng we tok sulong bang thom acho papon do ke sarjai ka thar sar bikroman se rajanti mung nang litum bang thom pantame mesen ning alam nang litum rada pan ke than ki mum pon thega pon nang litum bang thom pantame akero pipar pilo la pen angkelang dun according jer to manda chuning ri thulo nang litum share tha la pen lada nang litum mo telephonic pen stame awar sai mesen de kaching ki phandane tum piponji tokso do bom long tame stame ning ve ke apor do lo posini tum abang putil phandame taposon awar sai pi thek de lo asi jong si awar sai mesen bulutang te pinabolom tami tum lason pipon po asi pineng wenang ke kilang don aporte outside Karbianglong aphandame itum warsai piponji
lapen la sonsi non isi ka chuning ribang la hello Meghalaya long ke do karbi Sonitpur long ke do karbi lapen kaprek ang tan Assam ben ang tan ke do tumba arlo ke do tum handa me chuning rilo nangli tum ta share connect tha lapen nangli tum alam ning alam sudah me kachini panel tum handa me da comment pen tanang pinuno ba true phone pen sudah me nang pachining no lalote tum karbi ato ano ke do tum da chingrum taxi ini tum akemang autonomous states da tum long ji kusi nilihen pen ta me chuning report to pineng we tok su bangke ni tum lapan se kang tono kado ka be tum handa me ajo ke me cardom